أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul Fili, Makkan curanya. A yanqana faren toxo Makka yi. A ga ɲi Makka waxati be katta ga bakka nan daga Madina. Alam tara, Muhammad, yella ma wori a ba, an ken terinkana ma wori a ba, danqanaxu walle, walle yogo an toxo an gere wori ta ɲaxe, me i na ta ma wori a gere kebe ɲa ba. Kayfa fa'ala rabbuka, moxo kebe an kaman gere kebe debere an tagandi kemene, bi ashabil fili, ti ture dunkono. Al fil, ture dunkono. Turen ke soninkon cugo mo xambane ture ɲanta. Abrahat al Ashram, Abrahat al Ashram, Abrahat al Ashram ni Yemenin xirise ɲa yi. Maliku Yemeni. Bana kanisatan. A do wa nasara misidiya taga, i ga ti kebe danga tubabun xanne église. Bi San'a, ti San'a, Yemeni capitale ɲa ni San'a. San'a fillanda nongo kono riwaya ni ŋa, nanti ŋame ngoro, Nuha ŋame. Ken debe finan cigi, deben cukane, ŋamen pal. Ken ɲa ni maqama kita, maqaman xoti fana, maqama beytanka fana, i daga joppa nanti maqamatul ula as-san'aniya. Wa arada an yusarrifa ilayha aw an yusrifa ilayha al-hajija. A da xanu Yamani tunka ɲigo ke, i na hijano njonkoy katti Yamani ndebe ŋa. A ga da ken église xoore be taga, hijano ntaxa daga na Makka de, i daga na Yamani ya, a ken ŋa ni ɲi ke ɲa kota. Fa jaa rajulun, yigo yogo ri, min Kinana. Kinana, giri Kinana, debe yani a do xabila, xabila yogo yani. Wa taghawwata fiha, a da soben deberi église ke Yamani. Laylan wuro, wa latakha judranaha, a da mana salli galle ke, salli ka ke, wa nasaran callira kebe, ke ga da deberi a ga mulla hijano na maxa daga Makka i na njonkoy no, a ra su buruxa. A ga da soben deberi, a da sobe ke wutu na lappi lappi, na betexe betexe, da su batte, o ganta bana xanne. Judranaha bin najasa ti sobe. Bin najasa ti sobe, ihtiqaran laha, loxo maxantaxu, mana salli ka ke da, i ga ti sabotage. Faghadiba Abrahatu, tunka ɲigo ke Abraha butu. Butu siri. Wa halafa a kune, an yahdima al-Ka'aba, mi ga da al-Ka'aba kara. Wa jaa Makkata bi jayshin kabirin ala afyalin. A do kurayigu xotori Makka, i ga sotu turu kam, filun turu bane, afyalu turu ngabo. Yataqaddamuhum filun huwa a'zamul fili, filati. Turu xore go ɲi i kane, a ke ɲa na turu kuyi me xirise ŋa an xori so. An barakati, an xanti so. Falamma wasala qariban min Makka. Bire ba ga tinto tinto e Makka, farra ahluha ila aljibal. Makka dunkonun kanu na ŋuru na daga taxu gidun kam. Khawfan min jundihi wa jabarutihi. Kanne gelli a kurayigu, awa, a da sembe, a ya da nta sembe, jabara. Wa arsala Allahu ta'ala ala jayshi Abrahata tuyuran suda. Allah de yellimbinnu xay katti Abrahata kurayigu ŋa, a da turu. Ma'a kulli ta'irin thalathatu ahjarin. Yelinŋe su wa yi gidu sikki a ɲa maxa, fo wa tani ŋa, fo wa somo. Hajarun, gide, fi minqarihi, a wa some. Wa hajarani, gidun pilli, fi rijlihi, a yi yelin baane su tanŋa. Amalinte. فرمتهم الطيور, yelinŋun cedindi ya, بالحجارة, ti gide, xoy ga tini raids aériens, lenki kiye. فكان الحجر يدخل في رأس الرجل. Gide ɲi rono, yigo ɲimme, hadamarenme ɲimme, ويخرج, a na bogu, من دبره, a falle ban. فيرميه جثة هامدة, a na xanundi na ɲa jutha, fete, sara furumpete. I ni ken xili jutha. حتى أهلكهم الله, ma Alla gi halakini, ودمرهم, a gi karna, عن آخرهم, mi legeri. عن آخرهم, ma legeri. وكانت قصتهم عبرة للمعتبرين. I qisa ɲa taxasiye, taxasanon da. Tafsir li Kabiri, juzu 31, safha kayiti dere 66. Tafsir li Qurtubi, juzu 20ndi, safha 187. ألم تر, yellan ke ma wori ya ba, كيف فعل ربك, ɲamoxo gankaxu kebe, an kaman ga da kebe dabari, بأصحاب الفيل, ti ture dunkon. Kayfa, ɲamoxo gankaxu ɲani. A ga ti ألم تر استفهام للتقرير والتعجيب. Fami muriye kawafi yani, a do na sebetindi nan kawafi. Kayfiya, ɲamoxo kebe Alla ga da ɲa. ألم يجعل كيدهم. Yella lami debere ɲa ba, في تضليل, bonondinde a do sankundinde. Dalla ni fo ŋa na sanku a ga bono. Dalala. أإذا ضللنا في الأرض. A di debere ɲa i ga tiye daga na Alkaba kara, a da ɲa kereya a do ni xata bakkano. وأرسل عليهم طيرا. A do a da yelinŋa xayi i kamma, أبابيل, yelinŋu be jama jama. Yelinŋe na la tege fo lampunto ɲa. Bon, scientifique xoro. Alla, a da pilote automatique ŋo Qur'ane noxo. Pilote automatique ne manne tubabun xanne, fo ɲimme gi du wurundini, fo ma wurundi. Nuha fure, Alla dalati وهي, fure ke, تجري بهم, ay wurunu tiya. A da koy nanti i kumma fure ŋurundi ko, fure ɲimme ya ŋuru tiya. Kenne pilote automatique ɲe. Suleymana, avion ga kampina daga kammunŋa, a ga ɲi rono tappi be kamma ga gille, a ti, ولسليمان الريح. I ke Alla da fanken xa ya Suleymana da. تجري. A ga wurunu بأمره, ti Suleymana ɲameriye. An automatique ɲa, Suleymana رخاء, an ne ɲa na ga daga na automatique. حيث أصاب, dingira su Suleymana ga da xam. Bon nanti keno automatique ɲa ga daga na time, Qur'ani an da ko tubabu nin kani. Bo ken sabu da, Alla an da deberi kun kani. I ga to ki kurumba kebe drone. Gajampo ɲani, kampinte ɲani, avion ɲani. A ga telle coxundi, fillo an kongi Qur'ane, fillo xane tubabu ni maxa harsa, i gaja ɲoku. Parce que drone yogo ino, avion ɲani, a ga kampini serente wurundin. Ken daga na dingira ɲa filme. A noxo caméra ɲa ga ye. A ga na daga dingira nga alhala be, a na ri ken ko militaire n xirisen da. Militaire n xirisen na ko président da. Ken ko ngi Nabillahi Suleymana sora. A xisa Suratu Naml. A ti yelinŋen da, اذهب بكتابي هذا. An di n ke kayiti safanta kitabe nan daga katiya, an na sedi kamma, ثم تنح عنهم, saga an na lato bakiya fone, فانظر, an na fayindi, ماذا يرجعون, i ga digame be sagandi. Kenne kampinte ɲa, a ga dingiran pilimene nan payindi kebe ga ɲana, a na ra ko tunga ɲigonda. Tubabu ni nde kemme ya deberi, fayindi xalle, na dingiran do zone contrôle a ga alhala be, i ne ke ɲa xili drone, armuntey, gajaɲo kentey. Bo drone fillandi be Qur'ane ga da ko gajaɲo kenga kenni yere ay. وأرسل عليهم طيرا, a do Alla de yelinŋe xayi kamma, أبابيل, yelinŋu ku jama jama. Yelinŋu ku gajaɲo ku ɲa ɲi maxa. Qur'ane masalan. Yelinŋu ku jama jama. I na manne ɲaana. ترميهم. Yelinŋu ku sedindini ya. بحجارة, ti gidingulla, من سجيل, gelli gidingulla be bintengen. A safante sajala ni, an ga na fon cafa. Ando sajala, Qur'ani garinti xannu be, xoroni fam. O ga na kitaben pamu, o yo dunan kurumban xa famu. O ga na duna kurumban pamu, o yo kitaben pamu. Sajal arabin xanne, safande ɲani na fon cafa na jaten xatu. Sajala. I de radio be ga digan xannu ŋutu. Kati ku ojon xibaru ga ri na xili musajjila. Mayto, a ga digan xannu ŋutu. Sajala min sijilin. Nke do mudagana fankamanka. Yille ngana kere fankaman xirise. A ga mexe ŋaxe be kinni polisi ni ŋa i ni jatene. Moxo sikki yan kina ke, moxo naxati yan kina, moxo tammi yan kina. Gellangana daga ngere katu mana be. An na ken kono, an na expliquer xa seedanon xa na bege. Gella ga ma kati xa moxo ko an ga na ri an ni su banan banan coxondiri xa i na ili jatene dambate, i na sapa nanti gede kube ni kina ŋandi. Ama la kawa fingori. Bo kita Alla de gidu ku jateya ni kini yelinŋu kuwa gide su xa ma to a ga ma sedi. Yelinŋu ku ga sedindini, bono marafa mexelle meyan. I ga sedde koniya, ku beni ga ti Alkaba kan. Bawna Allah dalati, ومن يرد فيه بظلم، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Tege kome be ga na toɲande muru gella Alkaba nanti fo bure ɲana Alkaba, an ga niyenga, i ni gol bure ɲa ɲana kaman. I ki Allah, i ni gol bure ɲa ɲana kaman. ترميهم بحجارة, yelinŋu ku ga gide sedde, Alkaba karandindano ko an ga niyenga ɲiya. من سجيل, gelli gide be bintengena, safantengena, xa nanta deberi hale kiyen bane xa na maxa, i ga de jate di batten xa. سجيل. فجعلهم, Allah di ɲa, mana جعل, ane gelli filu ni ɲa ga yadana na mafulu ni filli wutuma sikkoyime. I ga ɲi alhala be a di yilla, ke ɲa ga di جعل riti. فجعلهم, Allah di ɲa كعصف, xo kage. O ku kin xenna mati kage de. O ku ti kigise ɲa. O yi kegen kono. Kin xenna dunke ngana ti kege, ken ni kege bege wore. An pete ɲa gan kosini, o ku ta gan xinni. Mexa o gana yillen katu. Woyindano ngana girna wardo fankenga. Yille ke na xanu yilli funce ke a ŋure, woyindana ŋure. Kege ke be kimbaka soronga ti kege, a ga daga na do fanke, kin xenna soronti kenda kigise ɲe. I kunta tini kege. I kunga kebe xili kege, ken fo ana gana woranga gan pete ke ko sini bana ga xini. I kunne ken bana xili kege. A ɲeme. Kebe ga wore ro fanke, a ga daga na kimbaka soronga ti kege. I kunti ken ni kigise ɲe. Allah di ɲa xo kigise, xo kege moxo. Bawno kege ni fo ayi, i ga ti kigise, yille ngana kati nafa gan taxaye. A ga daga do fonga, nafa bane toxi ke. Dabani ngana yiga, Allah dalati مأكول a yigandi. Andu dabani kuxa, i gana fo i ga yadana, inta kegen cu yigana. Qualité go ina ken yiga, qualité go daban pakani ra kenya baga a ga baloxu na bagi ra ken noxo. Bo ken kege jaqi jaqinte be har daban gede yiga maga dugutane na bagandi ra kenya hajugan taxa ɲanate. Allah ti di ɲaxo kunduɲe. Gello gana yogana tafsirin pa musiri. Kegen xa bane fede, kege be ga yige, nanin pa yigana fo ɲiga yille na sagandi. Ala i dugutana raqe ke, a ga sage a na bugu, a ɲaxo fo keta nafan taxaye, bawno daban de yiga, suxuba fana nani ngana kebe geni sagandini katira kuɲa xari ga taxu taxuni ga taxamu taxamu. Balla le fike ɲa kono nanti, ku beni ga giri, nanti wo dagana Alkaba kara, فجعلهم, Allah di legeri ɲa, Ni yilla, ni sagandi, كعصف, kafu harfu tashbihi ɲa. Na gollen xawancannan kawo. A di ɲa xo kege, kin bakka xanne, kin xenna xanne ti a di ɲa xo kigise ɲa. Allah dala ti, فالعاصفات عصفا، والحب ذو العصف والريحان. I kune ti fanko ku be ni ga dundunmaxu na fo ɲa xo dundo, xo kege nga wore do dundo. والحب. Allah dala ti kune ti fo funce ke be ga bakka yillen ŋa, tege komo nga i ga na na daga men bagandi mina gaga na xalisi kita, ذو العصف kege dun kegeni. والريحان. A do fleur ni timilinŋu be ga bakkiya. A di ɲa xo kege ɲa, مأكول, a yigante. أكل, fo nga na yige. يأكل, a yigene, آكل, yigana, آكل ni fa'ilu ɲa. مأكول ni maf'ul ɲa, fo be yigante ŋa. A ga yige, nan duguta kege nga yige, nan duguta nan canxi sanxi, funcu be ga toxi, funcu miso be ga toxi bara, Allah di ɲa xo kundu ɲa. Ni su halaki Mekka ma, na koy nan ta Alkaaba, ka daronte ɲa ni, ka dawlante ɲa ni. Ka fana be nan cigi ɲiɲen kamma Alkaaba ni. Allah dali Qur'ane, a ti, إن أول بيت, nanti kampo fana, fana, fana. وضع, i ga da jatiraga na ɲa, للناس, soron da, للذي ببكة, ka ke be ga Makka, مباركا, berekinte. I da faren tirindi ti i naxa ŋa a do Baytul Muqaddasi, mani meni a ti tannaxate si. Baytul Muqaddasi, Alkaaba tege falle, Baytul Muqaddasi ga tege. Bo kendi ma, Suratul Fili ɲemene, arna famiyen.